Romte bung 5-na. Romte bung 5-na, saupi vak sim khawm hi tano. Lalpa Jesu Khrista thina zo ah thiam i channa ding ua thawkitna ni, ni lopi tak mai ama biakkhawmna ni i mat sek uh. Bep gen lo Pathian ni, a dang zosia le Pathian ni hi tho le le tuni hi Pathian ni ti ah i la ko ahi ziakin, Bible-te hoi vak sim khawm diu ka nuam a, ziaziak ah chun sau deu vak sim khawm dingin kisa hitin, Romte bung 5-na châng 1 ah kipat in 11 tiang hi, ken châng 1-na hung sim ka tin, nang un châng 2-na hung sim un lang tichun, 11-na i sim khawm ding un hileh ka nuam a. Page 228-na nuai ahi. Romte bung 5 châng 1 ah kipat in 11 tiang, châng 1-na hung sim ing ka, nang un châng 2-na hung sim un lang. Ziaziakchun, ginna ziak ah thiamchang ah um in, i Lalpau Jesu Khrista jâl in Pathian tawh kicham in i um tau hi. Ama ziak ma in zia lungsiatna i kinepna ah hin i um tau in, Pathian lopina kinepna chun kipâk tak in i um ui. Zia bep chule hilo in, gimthokna'n le kipâk in um hitiu. Gimthokna chun thokhatna a siam hi ti i het ziak un. Thokhatna chun umchan phatna ei pia, chuleh umchan phatna chun kinepna ei pia. Zia kinepna chun ei mualphosak pua'n tin, Thagau Thiangtho ei piak chu mang in Pathian chun i lungsung ua hin a hepina chu a hun sunglut ta ngal a. I hatlo lai uh khan a hun tak in Khrista chu Pathian helote â dingin a hung thi ta. Midik thasâng in kuama thi ngam khel pua'n au. Mipha thasâng ah chun kua a hem khat bêk in thi ngam kha maw pua'n au. Himaleh Pathian chun ei hepina chu a latsak a, migilo i hi lai ua Khrista chu i sik un a thi ta ahi. Chutichun, a thisan ah thiamchansak i hi tâk nung un, ama ziak ma'n Pathian lungnatna kipat in hukhing in um ngei hitiu. A mêlma i hi lai ua, chapa thina ziak ah Pathian tawh kicham i la hi tâk uh chun, kicham ah i um tâk nung in, a hinna ziakin hukhing in um ngei hitiu. 11 sim khawm hitiu. Zia bep chule ahi puai, kichamna tu ei musakpa i Lalpau Jesu Khrista jâl ah hin Pathian chu i suang tau ahi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei in panchan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkal ah hin kum bul le ahi nalai a, ziaziak ah chun Khrista ah kua ka hi em ti hi vak sim khawm le hin uh, sut ko khawm, gen khawm le hin uh ka nuam a. Khrista ah kua ka hi em ti i kihet ua leh, Khrista ah kua ka hi em ti i kimu chian ah, i kihet chian ahileh, tukum chu Lalpa lungdam kum in mang thei ma ma hitiu ti ka kinepna ahi. Khrista ah kua i hi lam kihe phalo, Khristian chu hi, Khrista ah kua hi lam kihe phalo mi tam ma ma zing ahi. Eihaw zia gual mai chu i hilo ding, doina ziakin i thupi ding un, Khrista ah kua ka hi em, kua ka hi em ti hi i thupi ding uh ahi. Mi khat kua hi zing le le, mi khat chu thagau ah piangthakna dik tak a hung nei phat leh, ama chun hausakna zosia ti chu, van hausakna zosia ti tiu i hetthiam ding un. Ahiloleh lopina zosia ti chu, van lopina zosia, khawvel thilte hilo, kumtuang dai ding thil a nei ta. A nei bep hilo in, piangthakna dik tak neite chun kumtuang dai ding thil a kholkhawm thei ua, kumtuang dai ding thil a sêmdok thei uh ahi tina ahi. I gen tâksa gual ah chun, khawvel thil a se thei ding, a mangthai thei dingte a pat hi talo in, a mangthai talo ding Pathian, i Lalpa Jesu Khrista a pat ahiloleh Pathian thu kipat in ziate chu i nei thei ta ahi. Kumtuang ah um den ding Pathian ah kipat in i nei thei, a nei thei tau ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Point tampi tak mai a um a. Tu zingkal in tamlo cha khat le ni i gen man, tiang tiang va gen to dingin kisa hitin, Khrista ah chun kua ka hi em? I kihetchianna ding ah chun a masapen ah chun, ama chu Pathian in a têl ahi tai tina ahi. Khrista ah chun kei piangthak ka hi ahileh, Khrista ah chun kei chu Pathian in ei têl ka hi tai. Maw, ei têl chuam ti mai ti i hetthiam dingin, ei têl ka hi tai ti kha i kihet ding ahi. Zia hi Ephesa bung 1-na ah hin a la kizik a um a. Châng 3 ah kipat ah hin châng 7 tiang i sim ahileh, zia tawh kisai hi a la gen kha tam lo in, vak sim vak leng ken. Ephesa bung 1-na châng 3 ah kipat in châng 7 tiang sau deu hung sim ing ka. I Lalpau Jesu Khrista Pa leh Pathian chu pâk in um ta hen. Ama chun van mun a te'n thagau lam maljawlna chitin in Khrista ah chun ei maljawl a. Ama ah thiangtho leh demna um lo ding ah lei chung pian masang ah ei uh ei la têl tâk gual in, ama chun a doi leh tup gual tak in ei uh hi Jesu Khrista vang ah a chate hi dingin hepina ziakin ei la guat lawk tai. A hepina chun aman ei la lût a, zia hepina lopi chu i chawihoina ding un. A hepina hau dungzui in a thisan a tatna chu chang in, i gitlonateu ngaidamna chu i chang tau ahi, a la ti. Châng 4 leh châng 5-na i vak sim ahileh, ama ah thiangtho leh demna um lo ding ah lei chung pian masang ah ei uh ei la têl gual in, ei la têl tâk gual in, a ti. Châng 5-na chun, ama chun a doi leh tup gual tak in ei uh hi Jesu Khrista vang ah a chate hi dingin hepina ziakin ei la guat lawk tai. Zia tak ah têl ti leh guat lawk ti hi mi tam tak maite'n a hethiam pua a. Mimal ah hi Pathian in a têl chuam, a guat lawk chuam um dan in a gel ua, zia chu diklo ahi. Bible i sim ahileh mi tamlo cha Pathian in têl chuam ahinau, mimal tak ah têl chuam ahinau a la gen a um a. Ahinla i Bible i phatak cha i sim ahileh, ei uh a la ti. Ei la guat lawk tai a tina ahinleh a mimal hilo in ei uh a tina kha a pang to nalai a. Ziaziak ah chun Pathian in a la têl chuam leh a la guat lawk chu kua ahi em i ti ahileh, mimal ah hilo in piangthak chate haw, church, kochuam hi zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mimal genna in a kimu tawm ma ma zing ahi, Bible ah pat ahin. Mi khat sâng ah tam zaw, guat lawk ahiloleh têl a kiti tak leh mi khat sâng ah tam zaw a kigen sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mi tampite'n zia hi ka ti tâksa gual ah chun a hekhial ua. Ei chu Pathian in ei têl lo mawngmawng hing ka e, ei guat lo mawngmawng khat hing ka, kei hi ahi ti ding mawng hi tang ka, ti a kingaisia bang le a um thei u. Khenkhatte chun kei Pathian in ei têl chuam mawngmawng ka hi, ei guat lawk chuam mawngmawng ka hi ti pawl a um kit u, diklo ahi zia kha. Kua hitaleh Khrista pianthakna diktak neite haw chu zia guat lawk lak ah chun a pang a, zia têl chuamte lak ah chun a pang, i pang uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Bible hin mun chuam chuam le en leu chun têl, guat lawk a kiti tak leh mi khat sâng ah tam zaw Pathian in a têl a gen sek ahi. Zia tak ah Bible in a gen mi khat sâng ah tam zaw Pathian in a têl, a guat lawk kiti chu kua bang ahi diam i ti leh, Khrista kipawlkhawmte, kochuamte, ahiloleh Khristiante kiti genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kochuamte ka ti tak leh i pawl minte haw kha in gel puai tin, zia kha i pawl minteu kha genna hilo ahi. Pawl min chuam chuam tu tak ah kikhawm khawmte hile, min khawlai vel in ahiloleh Game Village phat la pawt nung un khoi tak hem in la vâkdawna un, nang bang kochuam, bang pawl ah kikhawm la hem hung ti leh, i mimal mal u hin ei dong leh i gen ding a min chuam chuam tam ma ma ding ahi. Ei chu Christian Fellowship Church tia kipawlkhawmte i hi ua. Zia sâng ah hi a dang i gen ding um ngei ngei ding ahi. A sei ka ti puai, zia chu. Hinle ka gen nuam pen chu zia guat lawk têl chuam i ti pen hi kochuamte genna ahi ka ti lai a kha, zia i pawl min uh kha hilo ahi. Khristian piangthak cha kipawlkhawmte genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Gen be nalai hitin, gen chian sem gua hitin. Nang leh kei Khrista chun Pathian in a têl chuam, a guat chuam ka hi ti kha i kihetmil lo ding ahi. Kum 2022 hi bang gual in la mang to diam, bang gual in ka mang to diam i he puai. A bang gual chu in pal to in tuak to ding hileu hinle i hetmil lo ding uh doi um chu, kei hi Khrista Pathian in ei têl chuam, ei guat lawk ka hi tai. Ama kiang ah um ding ah ei tat ka hi ti kihet kha lungdam um, doi um. Chuleh zia nei theite chun Lalpa lungdam kum in hinkhua mang thei ngei ngei ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Khatna, Pathian in a têl chuam i hiu ti kihet ding ahi. A panina ding ah chun, kumtuang a ding ah hi bukim. Pathian in Khrista chun kei chu kumtuang a dingin ei hi bukim ka hi tai. Hi bukim, kumtuang a ding ah hi bukim ka ti chu bang lam pang ah bukim ka hi diam? Zia khawvel thil ei mamawteu, i poimawteu haw hi hilo in, gilkial theina pat ah gilkial tâk lo ding ah bukimna hilo in, Khrista Pathian in ei hi bukimna chu ama kiang ah um ding ah ei hi bukim ka hi ti kha i kihetmil lo ding uh ahi. Khrista Pathian in nang leh kei chu kumtuang a dingin ei hi bukim ta ahi. A diak diak in zia ei hi bukimna hi hukdamna ah ei hi bukim, ei siam bukim ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Mi tamtak maite i buaina pen uh le zia chu ahi ziakin vak gen chian be nalai ing ka tin. Hukdamna bukim theilo mi a tam ahi. Ka awimaw puai, KMC na piangthak kitite chule ka awimaw kei puai. A hung kisiam pha zel u, a hung kilo zel, a hung kisiam pha zel u, a sia ka ti puai. Hilele bukimna i ti vangam kai thei ding ah siam bukim i hi lam kihet lo ding kha lau um ahi. Pathian in kei chu Khrista kumtuang a ding ah ei hi bukim ka hi tai ti i kihet u, lungmuanna i nei u, tichu Lalpa doi lam i sep u, Lalpa lungdam kum ei mat ding uh chu doi um ma ma zing ahi. Hebrai bung 10-na, sim ing ka, châng 14-na chun hitin a kizik a. Hebrai bung 10-na châng 14-na chun, thil pakhat mai in sukthiangthote chu kumtuang a dingin ahi bukim tai. I Lalpa Jesu Khrista cross a thina ziak bep ah khan sukthiangtho in i um u, kumtuang a dingin ei hi bukim ta ahi. Nang le kei le kumtuang a dingin hi bukim i hi tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kumtuang a ding ah um thei, khawvel ah um sun chu bang ahi diam? Khawvel ah hi kumtuang dai ding bang a um em? Kidawnhunau chu a chuam chuam intin, dik le dik sau sau tho intin, a diklo khat leh ni um ding hinle a tamzaw gen chu dik dik in ka taksang a. Khawvel ah hin kumtuang dai ding bang a um em ti kidong di le hin, answer i piak uh chu kibang le um intin, kibang lo deu a dik tho le um in a. Hilele hung dong pua'ng ka tin, nang un a la ngaitua unla. Ken khat hung gen ing ka tin. Zia khawvel ah hi kumtuang ah um ding, kumtuang dai ding ah um, um sun chu bang ahi diam i ti ahileh, kochuam. Kochuamte bep um den ding ahi. Khrista têl chuam, guatlawkte bep kha kumtuang dai ding, i Lalpa Jesu Khrista ah kumtuang dai ding, vangam ah um dingte chu i hiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Kochuam bep hi ahi kumtuang dai ding ka ti nuam ahi. hetmil lo ding uh ka doi ma ma chu kumtuang dai ding hi bukim ah um, zia chu kochuam hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ka gen tâksa gual in, kochuam ka ti tak leh i pawl minte haw kha i lungthim un a kilang vut vut sek a, a sia ka ti puai. Hilele, zia i pawl min pen uh kha ka gen puai. Khrista min ah piangthak kipawlkhawmte haw genna hi. Min heleu chu za le za da mai thei. Hilele, ei u kikhopna hi Christian Fellowship Church i ti ua. Zia bep hi ahi kumtuang ah um den ding chu. Khristian piangthak chate haw zosia chu i Lalpa Jesu Khrista tawh Pa Pathian tawh kipawlkhawm den dingte hi ziak un Christian Fellowship Church kiti chu ahi, kumtuang ah um ding chu ka tina chu zia chu ahi. Zia chu ahi zing lai ah khawvel ah kipawlkhawmna min ah i nei uh ahi. Zia khawvel ah kipawlkhawmna min ah zia gual lawm lawm ah min hoi, min pha chu i nei lai ah, kumtuang ah kipawlkhawmte lak ah pang lo i um khâk ding la um ma ma zing ahi maleh. I ngaitua chiat ding uh ahi. Kumtuang ah um ding Khristian kipawlkhawmte kochuam chu ahi. Zia, bang ziak ah zia chu ti ngam ka hi em i ti ahileh, a ziak a um a, a ziak chu bang hi em ti leh, Daniel in Babulon lengpa Nebuchadnezzar mang, a mang le aman he tâk lo. Nebuchadnezzar chun a mang he talo. A mang le a het nuam, a mang a het bep hilo, a hilchianna leh a het nuam, a buaipi ma ma ziang kha Daniel in a genpiak leh a mang hilchetna a neina khan muchian, hetchian thei dingin a um ahi. Daniel bung 2na hi i sim ahileh la kigen a, zia thu chu. Daniel bung 2na châng 31 a kipat ah châng 35 tiang hi sim leu chin Nebuchadnezzar mang ahi. Hung sim ing ka, i hetthiam theina ding un. Daniel bung 2na châng 31 a pat a 35 hung sim ing ka. Aw lengpa, la et leh milim lian tak khat la mu'n, zia milim chu lian ma ma leh lamdang tak ah vâk ahi'n, la ma-âng in a ding a, a kilat dan chule lau um ma ma ahi. Zia milim luchang chu sana thiang ahi'n, a awm leh a bante chu dangka thîk ahi'n, a pum leh a malpite chu sumeng ahi'n, a kengte chu thîk ahi'n, a kengpêk chu thîk tawh tungman kihel ahi. La et zing lai in suangtum khat, mihing khut ah kisêk hilo khat hin a kengpêk thîk leh tung kihel chu a hun sep nawn dim dem tai. Chuleh thîk tawh, tung tawh, sumeng tawh sanate chu a leng un nipi lai ah buphual ah busi gual mai in a buang dim dem tau a. Chuleh hui in a hun mut mang ta'n, a umnau him him le mu ding a um ta puai. Himaleh zia milim hun sep nawn suangtum chu mual lian tak hung suak in lei chung pumpi a hun lusuak tai. 36na chun, la mang chu zia chu ahi. Nebuchadnezzar in mang a nei a buaipi ma ma zia. A mang le a genpiak ding uh, a hilchianna le a gen ding uh. Babulon gam ah mipilte haw zosia koi a kokhawm a, ka mang le lei gen ding uh, a hilchianna le lei genpiak ding uh ahi, a ti ta. Mipilte chun, Lengpa, damsawt hen, la mang chu ei gen inla, a hilchianna chu hung genpiak ing kau, a ti leh a lung a na. Ka mang le lei genpiak ding uh, a hilchianna le lei genpiak ding uh, lei genpiak theilo uh ahileh that simit ding ka hi, a ti kha ahi. A buai um ding dan maw. A mang le gen ding, a hilchianna le gen ding. Ama bêk chun a mang chu he hileh chu a dan um ding ahi. A mang he talo ahi. A mang tu i sim thâk uh chu ahi. A hilchianna a nuai ah khan châng 36 a pat a khan 25 tiang i sim ahileh, David in, David ka ti, Daniel in a hilchianna thu mu dingin a um a, i hetthiamna ding un sau thim le hung sim kit ding ka, sawtpi saupi gen zaw lo in a Bible châng in hung sim kit ding ka. Tu'hin lengpa kiang in a hilchatna hun gen ding ka hiu. Nangma aw lengpa, lengte zosia chung ah lengpa van Pathian in la kiang in lenggam, thilhitheina, hâtna leh lopina a hung pia'n. Khoi ah chêng hitaleh mihingte, gamlak ah gamsa chitinte leh chungleng vachate zosia chung ah vaihawmtu hi dingin lal in a hun koi a, a luchang sana chu nangma la hi. La nung hin nangma sâng ah thupi lo zaw lenggam khat hung dingdok kit intin, ahi'n lenggam pathumna leichung zosia vaihawm ding sumeng lenggam chule hung um ding ahi. Chuleh lenggam palina thîk gual ah hât hung um intin, thîk in thil a khet gawp a, a khet nawn gei gui gual hin a dang zosia chu hun khen nawn dim dem in a, a kengpêk leh kengzungte thîk leh tungman kihel la mu gual khan lenggam chu khenzak hi ta'n a. Himaleh a lak ua khenkhatte chu thîk gual ah hât lawi um in au, thîk tawh tungman a kihel khawm la mu gual ah khan, a kengpêk ah kengzungte thîk leh tungman kihel ahi gual in, lenggam chu hâtna tiang nei in, dengdelna tiang le nei hi kit ding ahi. Thîk tawh tung kigawm la mu gual ah chun midang dang tawh kichêng pal intin, thîk tawh tung ah kimat tak tak theilo gual hin kigawm khawm thei tak tak diak pua'n au. Chuleh zia gual ah leng umte sung ah chun van Pathian in lenggam khat hun tungdok intin, zia chu kuama'n susia thei pua'n tiu in, zia lenggam chun kuama â ding khêk ta pua'n a, zia lenggam chun lenggam dang zosia khen nawn dim dem in subei ta'n a, ama chu vang kumtuang in um den ta'n a. Khut ah kisêk hilo, mual ah kipat suangtum hung kilik in, thîk leh sumeng leh tung leh dangka leh sana hun sep nawn dim dem la mu gual ah chun hung um ding ahi. Pathian lopi tak chun tunung ah bang gual thil hung um ding a hem ti lengpa hun hiatsak ahi chu lam, la mang ah la mu ngei le a hilchetnate chule a dik tak ahi, ti'n a dawnhu tai. Hi chu Daniel in a hilchetna a genpiakna ahi. A luchang i gen zo ta, i Bible in le a gen ngal, Babulon lengpa Nebuchadnezzar, zia chu nang chu la hi ti kha a la gen a. Zia hi BC 605 kipat ah khan 539 sung ah khan Nebuchadnezzar leng hun lai, Babulonte vaihawm hun lai a la gen a, a la tung ta. A awm leh a bante a ti kha Persiate vaihawm, ama nung ah leng hung dingdok ding a gen kha ahi. Zia chu kuate a hem i ti leh Persiate vaihawm hun hung hi ding ahi. Amau chun BC 539 kipat ah khan 331 tiang kha hung gente vai hung hawm ding ahi a. Ka kum gen chu a la buai kiu inla, ka kum gen chu a tam ah kipat in a tawm lam in ka hung gen a, a tam ah kipat a tawm in a hung tawp sek a, zia kha BC hun lai ah kum sim dan a la hi ahi. A tam ah kipat a tawm ah chi ahi ziakin, zia chu Persiate vaihawm hun hung hi ding ahi. A tumpi leh a malpi a ti pen kha Greekte vaihawm hun lai hi ding ah, amau le vaihawm ding ah hung um ding ahi dan kha a la genna ahi. Amau khan BC 331 ah kipat in BC 165 tiang kha vai hung hawm ding, vaihawm ding bep hilo in vai a la hawm u. A hun lai tawh kituak ah ka gen ziak ah chun hung hawm ding ka ti ahi hinla, tu hun tawh kituak ah gen ding hilen vai a la hawm u ti ding ahi tai. Amaute haw chun vai a la hawm u. A keng ti chu a tan kha Romte vaihawm hun lai, Romte vaihawm ding hun a genna ahi. BC 165 a kipat in AD 476 tiang kha vai a la hawm uh ahi. Romte'n vai a hawm uh ahi. Romte vaihawm hun sung hi i het tâksa gual in, Messia i Lalpa Jesu Khrista hung pian hun kha ahi ti le i het ui kha. Amau chu BC 165 kipat in BC 0 tiang in vai a hawm u. 0 nung ah le AD khat, ni, thum a tam lam a hung kisim to kha le, 476 chan in Romte'n vai a la hawm uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziate haw zosia chu hung mangthai ding ti kha a la gen a, a nunung pen ah a kengpêk a hung gen a, a kengpêk kha bang genna hem ti leh tulai hun, tu hun tak hi a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tu hun ah hin lenggam kuama cha, ziate chu a hat pen, ziate chun khawvel pumpi a super power chawi ti a, khawvel pumpi rule zing a um lo ahi. Kimat tak tak theilo, kiho thei tak tak lo, la amau khawmtawk chiat a chu hi kisa chiatte haw kha a um lai tak ahi. A masang ah chun i gen tâksa gual ah chun Babulon ten vai a hawm lai ua chun amau chu a leng chun khawvel pumpi'n vai a la hawm mai a. Persia ten vai a hawm lai le khuti tho a, Greek ten vai a hawm lai le khuti tho a, Rome ten a vai hawm hun lai le a khuti tho ahi. A kengpêk a ti, i Bible châng simnau kigen pen kha, thîk leh tung kihel a ti kha. Thîk leh tung kihel chu kimat tak tak theilo ahi ti kha i hetsau ahi. Zia pen chu tu hun hi ahi. Lengte haw le kiho thei tak tak lo la, kiho thei gual ah um tho ti hin a um u. Buai ma ma zing. Ahiloleh kiho thei a vaihawm ding ti haw planning nei a tam ma ma, a buai ma ma zing u. Tulai hun hi dan i gen tâksa gual khan, BC, AD 476 ah kipat in i Lalpa Jesu Khrista vaihawm ah a hung kit ni ding tiang genna, etsakna a la hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khut ah sêk hilo suang pakhat a ti kha bang a genna hem i ti leh Jesu Khrista a genna ahi. I Lalpa Jesu Khrista kum sâng lenggam vaihawm dingin khawvel ah hin hung intin, leng dang khawvel in um lo ding ahi. Zia khawvel vaihawmtu dang hi um theilo himhim dingin aman vai hung hawm ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Suang, suangpi ahiloleh suang, zia suangtum khat kiti hi Jesu Khrista genna ahi i ti. Ahi, a kichian sêmna dingin Bible châng khat leh ni vak simna la hitin, Marka bung 12na ah hin hitin a kizik a. Marka bung 12na châng 10na ah chun, zia gual ah Lekha Thiangtho ah kizik hi a la sim kha lo la hiu em? Insate'n a doilo uh suang kha, zia suang ma kha a kil ah suang phachuam pen a hung hi ta'n, a hung hi'n a ti. Zia tak a kil ah suang phachuam pen a ti hi i Lalpa Jesu Khrista genna ahi. Insate'n a ti kha Juda hotute haw genna ahi. Juda vaihawmtute, Juda vaihawmtute bep genlo, Rom vaihawmtute le ti phâk ahiu. Ziate haw zosia thunei hun lai ah chu piang ahi ziakin ama chu a doilo uh a la hi ahi. La i sau ah Christmas lai ah khan Israelte'n lo mang bang a paisau ti'n la i sau a. Zia kha i Lalpa Jesu Khrista hi a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A kichian sêmna dingin Korinth khatna bung 10na simna lai ing ka e. Korinth khatna bung 10na châng 4na chun hitin a kizik a. Korinth khatna bung 10 châng 4na chun, a leng un thagau lam in a kibang a dawn chiat ui. Amau zuitu thagau lam suangpi a tui pawt kha a dawn khawm un. Zia suangpi chu Khrista ahi, a ti. Zia suangpi chu Khrista ahi, a ti kha i hetmil lo ding ahi. Suangpi Jesu Khrista ahina genchianna poimaw ding ka sak ziakin, tam deu hung sim ahi khat hung sim ben a lai ing ka. Ephesa bung 2na ah hinle a kizik a, châng 20 kipat khan vak sim lechin, Khrista ngei chu a kil ah suang poimaw pen ahi'n, sawlchâkte leh jawlneite suangphûm chung ah sak la hiu hi. Ama chun suangphûm, suang lep chuam chuamte kituak tak ah sutua in, Lalpa biakin thiangtho a hung suak tai. Nanghaw le ama chun thagau ah Pathian chênna mun ding ah lepkhawm la hi tau hi, a ti chu. Khrista ngei chu a kila suang poimaw pen. Sawlchâkte leh jawlneite suangphum chung ah sak la hi tau hi, a ti. Zia suangpi i ti suang pakhat a ti kha i Lalpa Jesu Khrista genna ahi ti pen kha a kichian semna ding tin ka vak gen ve ahi zaw ahi. Zia suang Khrista ah chun kochuam chu lep in a um a. Khristian piangthakte haw ah chun kochuam kiti chu sakdaw in a um ahi ti i gen sek uh ahi kha, i het u le ahi kha. La lei sa sek ui lo maw? Bata, Khrista suangpi chung ah ka ding, mun dang vang piau nêl tum theina mun, ti'n i sa sek ua. Khrista suangpi chung ah ka ding i tiu kha, i suangpi kha Jesu Khrista genna hina kichetna ding ka vak gen ahi. La dang khat in lei sa va. Kumtuang suangpi aw Khrista, ti maw? Kumtuang suangpi aw Khrista, la âng sung in ei sêl in, i tiu sak sek u kha. Zia suangpi i ti kha i Lalpa Jesu Khrista genna ahi. Zia Khrista hi kochuamte luchang, kochuamte luchang ahi ti kha i gen u, i het u le ahi. Ziaziak ah chun khawvel ah a um den ding um sun chu kochuam, Khrista ah Pathian in a têlchuamte, Khrista min ah kipawlkhawmte, ziate chu a um den ding chu ahi ti kha a kichian ma ma zing ahi. Ephesa bung 5-na ah hin Khrista chu kochuamte luchang ahina a gen chian a vak sim ing ka. Ephesa bung 5 châng 23 ah chun, Khrista chu ama taksa kochuamte hukdampa leh a luchang uh ahi gual ma'n, a ti chu. A ban chung sim da ing ka. Khrista chu ama taksa kochuamte hukdampa leh a luchang ahi gual ma'n, a ti chu. Kochuamte luchang chu Jesu Khrista ahi. Nang leh kei a taksa bâkte i hiu ti i Bible in ei gen piak sim ding i leng a tam a, gen seng man lo ding ihi. I gen le i gen kha ta, he mai hitiu. Ziak ah chun, kumtuang dai ding ah, kumtuang a ding ah hi bukim chu kochuam. Kochuam ka ti tak leh pawl min kha hilo, nang leh kei, Khrista piangthakte, Pathian in Khrista ei chu bang ka hi em, kua ka hi em i ti tak leh kochuam ka hi, kumtuang a ding ah Pathian in ei siam bukim, a siam bukim chu ka hi ti kha i kihetmil lo ding ahi. Zia Khristian kipawlkhawmte hi Khrista ah chun Pathian in kumtuang a dingin ei hi bukim ta ahi, a siam bukim ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. In khat chomchan vak gen ve nalai ing ka. Khrista ah chun kua ka hi em i ti leh Pathian tawh kicham ah um ka hi ti kha i hetmil lo ding, la hetmil lo ding ahi. Khrista ah chun kua ka hi em ti kha la kingaitua phat leh Pathian tawh kicham, Pathian tawh kicham ah um ka hi ti kha la kihetmil lo, i kihetmil lo kei ding uh ahi. Kei ka pian ah kipat ah, gitlona tawh pian ka dok ka da thu hilo. Pathian mêlma, gitlona tawh pian Pathian mêlma, Pathian tawh kido. Ken Pathian ka zaw theina ding thu himhim um theilo. Zia khawvel ka dam sung ziang ahile genthei haksatna ka tuak ding. Gitlona tawh piang ka hi ziakin, Pathian mêlma ka hi ziakin, gitlona haksatna, kipâkna kim umlo, nopsakna kim umlo, lungoina kim umlo ah ka um ding. Zia chu kichai tak leh zia sâng ah chu khawk zaw kumtuang ah gehen meidil ah a nai a sai ti a thi talo ah, a mei le mit talo, kei le a taksa thi talo ah, na ka sak theina leh a sawt talo ta, ngong gawp a khawksa talo ah, um ti um diak lo ah, na ka sak thei dan kibang a thuak ah um ziang ding pa kha, um ziang dingte kha i la hi a. Zia gual bep ah chu um i hi lai u chun, i Lalpa Jesu Khrista chun Pathian in ama tawh kicham in ei siam ahi, ti kha i het u i lungmuan ding uh ahi. Dan i simnau, Rom bung 5-na i simnau châng 1-na khan bang he a gen kha? Rom bung 5 châng 1-na khan, ziaziakchun ginna ziak ah thiamchang ah um in i Lalpau Jesu Khrista jâl in Pathian tawh kicham in i um tau hi. Pathian lungnatna hi talo, Pathian tawh kido talo ding, Pathian tawh kimêlma talo dingin Khrista jâl ah chun, Khrista ah chun Pathian tawh kicham i hi tau ahi ti chu i Bible in ei gen chian piak ahi. Lungoina, kipâkna, nopsakna bukim van khawpi chu chang thei dingin Khrista chun Pathian in ei siam ta ahi. Châng 10-na, Rom bung 5-na i simnau châng 10-na khan, a mêlma i hi lai a bawn a chapa thina ziak ah Pathian tawh kicham i hi tâk chun, kicham ah i um tâk nung ua hin a hinna ziakin hukhin in um ngei hitiu a ti chu. Pathian tawh kicham, ama ah hukhin a um ah, gehen mei dil ahilo ah, van gam ah nuam tak mai ah um dingte chu i hi tau ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Point 10 val lam ahi, point thum bep ka vak gen man a. Tu zingkal in i het ding ka doi ma ma zing chu kum thak cha hi. Khrista chun kua ka hi em ti, Pathian in Khrista a têl chuam ka hi ti kihet ding. Ziaziak ah chun eima ut dan ah um ding ahi pua, eima doi dan um ding ahi pua, ei têlpa doi lam pang hi em ti hawl le hin ama lungdam ding ahi. Chuleh, taksa um hi ziak un ut leh da thu hilo in i lungnat phut hun, i thangtawm hun, kamsia i tha khâk hun, thil phalo i bawl khâk hun um kha thei ahi. Zia chu um phat tak ahileh kingaise mai a, i hinkhua kha a se lam bep ah chiapi guat ding ahi puai. Kei Khrista Pathian in ei siam bukim ka hi ta. Zia gual hi kei um ding dan ahi puai. Ei siam bukimpa doi dan zia chu ahi puai ti i het u, ei siam bukimna kha i het u, i kisiam thak ding uh. Chun, kochuam ka hi ti la kihet ding. I pawl min uh kha hi zaw lo in, eima mimal mal hi kei kochuam ka hi ti kha i kihet ding uh. Kochuam ka hi, Khrista Pathian in ei siam bukim ka hi tai, ama kiang ah um ding ei siam bukim ka hi tai ti kihet ding. Chuleh, vangsiatna la tuak tak leh, ka chung ah Pathian a lungna ei gawt ahi, Pathian ka chung ah hin lungna tin hi tina ti kha lauthawng ah i um lo ding. Pathian tawh kicham ah siam ka hi ta, um ka hi ta. Pathian tawh kicham, gawtmun chiana ding kipat ah kha kicham ta ka hi ziakin, khawvel ah vang chu ama doilo lam ka bawl ah ka um ahileh, a lungna tin soina, zepna vang tuak thei ma ka hi ti kha i kihetmil lo ding ahi. I het u lungmuanna i nei theina ding un thu tawmchai genteu chu panchan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kei uh mihingte hawpi hi nangma'n ei lungsiat lo lechin chu genthei haksat khawvel ka tuak ua, kumtuang ah gehen meidil ah lei gawt dingte ka la hi tau a. Himaleh le lei hepi ma ma ziang ah la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista ah chun lei têl chuam a, kumtuang a dingin lei siam bukim a, nangma kiang um thei dingin lei siam bukim a, nangma tawh kido talo a, nangma tawh kicham in lei koi ta, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Keimau lam ah kipat ah nangma tawh kichamna ding hawl ding hi leng un uh, mu zaw hi pua'n tin, ka sepdaw zaw hi pua'n tin, ahinla lei lungsiatna leu leu ah nangma tawh kicham a lei siamte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia gual ah keimau Khrista ka hinau kimuchian a, ka hinau bang tak ah tukum 2022te haw i mangto thei dingin, la kochuam ka hi danteu, la têl chuam ka hi danteu kihethiam thei ding nang in kamau ei pui in, ei kithuapi zing in tin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hung ke.